Fáilte chuig gclár, gubhrá, faoihrá, lemrá. Níl san faoi seo. Sin rud difriúil a dhéanamh inne. Bhfuil sé indianta a bheith fósa cothú de fáisteáin anda. Ní cheapam sa go bhfuil. Nuair a bhíonn sé slach just sais crintal éisteach sa leis. Okay, go deas. Níl go óis bhí ar a couple of slice go Yara. So chuir siad. So chuir siad. Ní raibh is a hain just like caiisi timp le muis like right, tá tú éireach, stop é seo, tá tú machanis. It takes a lot of money to look this cheap a dúirt Dolly Parton tro. Céir bhí an asnamh sa mar gur tan spréála? Cearcalóir, well, bhí daoine ag géirí tan spréála nach raibh aráiste. Rud amháin a chur an oscailt go mór, ná nuair chuisim ban amháin a bheith Róisín ar bhean eile, ar chúiseanna seafóideacha. Ceartúin an béim a chur ar chuidtá istíp. Is duna buíochas agus tá tú an difriúil. Like, dar nóí tá gach duna difriúil. Le Snapchat, heoltar snap agus tá idir 1 agus 10 second agat chun é a eáil agus sin púf tá sé imime. Sin é, ní bh Facebook an is mú, íl Snapchat an is mú. Ceann tíonna chuirbh agus sin orí a gapanship. Tá má cáide intórán ag samise le mór agus ní mé má caiint mé internet. Seohí, Eve Bell le Too Young to Feel This Old. Slán, Rai Latív. Ain't them food.